Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi 16 Septanm. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Komisyon Eleksyon i dir prosedir verifikasyon bann papye vote pour bann distrik pe al byen e bann zofisye e parti politik i satisfe avek fason ki sa prosedir in ale. Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in ofisyelman lans son manifesto apele Fer Sesel Pli For, Pli Zoli, yer lo tar apremidi. Touzour dan bilten, kandida endepandan pour Grand Anse Praslin, Yvon Esther, i dir ki in bezwen met son bann poster pli tar ki ti a voudre akoz serten difikilte ki in rankontre avek ladwann letan i ti pe antre dan pei avek son bann materyo. Nouvo anbasader Franse e nouvo O Komiser Lenn pour Sesel in prezant zot dokiman akreditasyon avek Prezidan Larepiblik, State House, bomaten. Touzour dan bilten, lazournen ozonn ozordi in selebre kot lekol Plaisance anba tenm From Science to Global Action. E aletranze, en komisyon lanket Nasyon Zini in dir ki Izrael in komet zenosid kont bann Palestinyen Gaza. Annou vwar bann detay sa bilten. Bann zofisye eleksyon ki pou responsab stasyon vote deroulman dan bann distrik in ankor enn fwa ozordi partisip dan prosedir verifikasyon papye vote zot distrik respektif. Sa pou asire ki bann papye i lo standar e adres okenn problenm ki kapab annan. Komisyon Eleksyon i dir ki i zeneralman satisfe avek fason ki sa in fer. Depi yer, prosesis pour verifye e distribye bann papye vote par distrik in konmanse. Bann zofisye responsab bann stasyon vote sak distrik i enn par enn al verifye bann papye zot distrik pour asire ki tou i annord e korek. Swivan sa, bann papye sak distrik i ganny sele e mete anba ot sirveyans bann sekirite lapolis ziska zour eleksyon, kot sa bann zofisye pou vin serse granmaten pour al avek dan zot distrik respektif. Nou ti kapab vwar bann zofisye elektoral serten distrik pe esper zot tour. Zofisye ki kontrol papye vote, Steve Telermont, i dir ki prosedir pe al byen e Komisyon Eleksyon e son bann partner i satisfe avek deroulman. Ozordi nou'n al pli vit ki yer. E actually la mon pe koz ek ou, i reste zis de dernyen distrik, pou reste Perseverance avek Takamaka ki pou fer dernyen. Me selman parey nou dir, i annan bann retar ki annan pou fer avek bann printing errors parey yer. I annan bann papye ki dan enn, ki dan lot, parey ou ganny en count of 51 dan en pake, enn i 49. Nou'n tcheke, nou'n cross-check pour dir sa papye i sipoze ladan. Nou'n fer tou bann zofisye, tou bann dimoun, obzervater, parti politik, tou dimoun in tcheke, zot in sinyen, in oke. E annan, mon krwar, senk ki nou'n bezwen void zot akoz i ti annan en wrong print lo la. Sa nou'n tire, nou'n notifye CEO, nou'n dir li koman pour dir sa. In vini, in tcheke, nou tou nou'n koze, nou'n cross li out of the book, savedir pa pou ganny servi dan sa pake. Alright? Apre, nou pou kontinyen avek special station. Special station, mon krwar nou annan 10 apepre. Selman akoz zot pe, dan en zour, en zofisye i kapab fer trwa zil, nou pou donn zot en sel consignment pour zot servi. It should take about 30 minutes per, 30 or 15 minutes per station. Akoz nou'n fini kont papye, la zis nou pe allocate aprezan pour special station. Nou prezimen nou pou fini pli boner ki yer. Oke, ou'n dir i annan de trwa papye ki void, me petet letan zot ti laba pe fer sa bann verifikasyon, petet zot pa'n pick up pour dir i annan sa bann problenm. Akoz i pri dan milye, i kapab. Me selman ki mannyer sa print i sipoze en invisible print. Me selman mon pa konnen si within temperature or anything in kapab fer li leve. Me savedir nou'n void li akoz si en dimoun i vote apre i vin en problenm. Non, nou pa'n pran sa risk, nou'n dir tou bann dimoun ki konsernen, bann political, zot in agree pour dir nou pou void li. Me selman i napa okenn lefe lo kantite dimoun pou vote because i annan extra, i pou kapab kouver, oke? Me selman sa bann papye nou pou met zot at the last batch, pa pou ganny servi unless i annan en problenm ki bezwen ganny servi, me selman nou pa anvizaze servi any of these ones. Nou'n vwar lo Gazette Ofisyel kot i annan, napa bann portre bann kandida, i annan zis bann logo. Lo ballot paper i annan figir, petet akoz ki lo Gazette. Well, mon krwar zot pe follow presedans bann gazet avan ki ti napa portre e zot in servi li koumsa. Akoz sa reprezantan, li i reprezant son parti. Unless independent, me selman zot osi zot ti submit zot logo, zot ID e zot kouler tou ki ladan e kwa ki pou mete. En pti pe petet sirveyans sa bann papye la, nou vwar kantite zofisye ki annan la, si ou kapab koz lo la. Well, mwan mon'n request en pe additional zofisye. Nou annan apepre kat a senk zofisye anndan avek nou. E en zofisye lapolis li, konman i annan en pti issue, i vini, i pe notifye, i pe gete, i osi tou i pe note, i pe sertifye pour dir i ok. Nou annan zofisye ki pe vey laport, i annan de zofisye devan baro, e zot rotate, alternate, epi i annan enn mon krwar i zis veye, en pti git crowd control, akoz ballot i serye li. Akoz nou bezwen fer sir pour dir tou keksoz i anba sekirite, pour fer sir lepep Seselwa i konfidan pour dir tou keksoz i ok. E Komisyon Eleksyon in konfirmen ki sa prosedir in terminen en pe letan apre 5 er apremidi. Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in ofisyelman lans son manifesto avek tit Fer Sesel Pli For, Pli Zoli. Sa ti fer yer tar lo apremidi kot ICCS. Bann lobzektif prensipal dan sa manifesto pour sa lannen i enkli fer monte saler travayer e reveni pour lafanmir, kontinyen devlop bann enfrastriktir e fer en sosyete kot drog i ganny met anba kontrol, parmi lezot. Pandan sa seremoni pour ofisyelman lans manifesto LDS, plizyer aktivis sa parti ti devwal bann pwen prensipal ki LDS pou travay lo la si zot ranport eleksyon e ganny en lot manda pour sa prosen 5 an. Roger Mancienne in dir ki zot pe kontinyen avek travay ki zot in deza konmanse. In dir ki plan manifesto LDS i annan loportinite pour tou Seselwa kapab ganny sa sans pour devlop zot finansyelman, ekonomikman, personnelman e dan lasosyete. Dan sa 5 an ki pe vini, la i la travay ki pou kontinyen. Premye ki nou'n mete, se fer monte saler pour travayer e reveni tou lafanmir. E nou konnen pour dir logmantasyon saler pour fanmir i pou annan. E logmantasyon benefis partou dan nou sosyete i pou annan. So fer nou fanmir pli solid avek plis benefis i dan nou manifesto. Dezyenm, servis piblik. Enn nou bann gran defayans dan sa 5 an, se ki nou servis piblik in pa'n toultan delivre parey delivre. La, mon bezwen dir pour dir felisitasyon bann dimoun dan gouvernman ki'n travay dir pour met tou bann progranm gouvernman an plas. Me selman nou bezwen fer pli byen, nou bezwen en sosyete ki for e nou mansyonn spesyalman en sosyete kot nou pa ganny fleo drog. Vis Prezidan Ahmed Afif in koz lo plan efikasite lo kote prosedir laplikasyon later, loan e finansman, prosesis rod travayer, an sa ki konsern biznes. Nou bezwen fer sir ki akse avek later i en keksoz ki non selman endividi i kapab ganny sa bokou pli vit, me biznes osi. Nou bezwen fer sir ki nou konnen nou napa ase later pour donnen, me selman prosedir ki annan pour fer, birokrasi ki annan pour fer ek later, nou pou bezwen koupe dan sa 5 an ki vini. An se ki konsern loan e finansman, nou bezwen fer sir ki nou konman gouvernman, nou donn priyorite pour bann dimoun ki kalifye pour en loan, fer sa prosesis mars pli vit, sa prosesis rod travayer, ganny travayer, zour i annan konfli avek travayer, ki mannyer pour rezoud sa bann konfli dan en fason pli vit. Letan i ti pe adres lasal, dirizan parti LDS, ki osi kandida prezidansyel pour parti LDS, Prezidan Wavel Ramkalawan, ti dir ki LDS pou delivre lo son bann travay dan sa manifesto e pou met Sesel lo sa lot nivo. Letan nou'n met serten pwen dan nou manifesto an term lenfrastriktir. E la ozordi mon anvi dir avek lepep Seselwa, wi, pandan sa prosen manda, nou pou konstri en nouvo lopital modern. Nou pou konstri en nouvo por, nou pou konstri en nouvo terminal lo airport pour Sesel. La byento nou pe al konmans en indoor sports facility pour Anse Royale. Praslin, nou pe al konmans en fasilite dojo e multisports pour zot Grand Anse. E nou pe fer li vin ansanm. Nou konnen ki pou dir dan bidze ki nou'n deza konmans travay pour lannen prosenn, nou pou osi fer nouvo fasilite sports lo Baie Ste Anne. Nou pou met plis ki 100 milyon roupi dan bidze apartir lannen prosenn pour nou konstri sa nouvo lekol La Digue. Lenfrastriktir ankor, pour nou fer en proper semen. La pour premye fwa, Coast Guards pou ganny li en nouvo jetty kot zot ava kapab fer en travay lo en lot nivo. Sesel pli for, pli zoli. Nou'n fer Sesel pli for. Nou'n fer Sesel pli zoli. Nou'n met tou nou zefor. Nou'n fer Sesel pli for, pli zoli. Yvon Estin, kandida endepandan pour Grand Anse Praslin, in koz avek SBC lo kontrent ki in rankontre lo airport pour antre dan pei avek son bann poster dan kad kanpanny pour eleksyon Lasanble Nasyonal, ki fer ki in ganny retar pour met son bann plakar anler. I dir sa lensidan ti ariv le 8 Septanm lo son retour Sesel apre ki ti'n akonpanny Komisyon Eleksyon Dubai pour enprim bann papye vote. Letan mon'n Dubai, mon'n print mon banner, sa bann ki la. Letan mon'n vini, zot in sezi mon banner, i dir ek mwan pou konfiske sa. Mon demann zot, "What's wrong with that banner?" I dir ek mwan, sa pe al dan red. Mon demann zot, "For what purpose?" Mon dir, "La mon invoice. La tou mon bann keksoz." 1 er edmi letan mon'n debarke, parmi tou sa team, tou nou bann valiz in reste deryer, ti dir ek nou pour nou al avek College of the Election ziska la anba dan strong room pour met tou bann papye. Mon'n ale, apre zot in retourn nou airport. Letan nou'n ariv airport, in met nou debout, ti apepre dan 5 er. In met nou debout ziska 8 er diswar. 8 er diswar, i dir ek mwan, zot pou pran sa banner. Mon dir, "Oh non. Sa i enn bann keksoz ki mon bezwen, parski mon'n pey gouvernman pour mwan display mon banner, Land Transport." Konmsi mon remarke sa ti en sans pour zot pe opres mwan, pour fer mwan dir move parol. Me mwan mon'n tenir mon kalm. Ki mwan mon'n fer, se dernyen moman, in ariv en zour in pase, mon ti kontakte Arid. Be Arid in take up sa case. E vreman apre, in pas 3 zour a 4 zour, i call mwan apre 5 er, i dir ek mwan, "Mister Esther, ou banner nou pe release." The next day, letan mon ale laba, madanm pe fer, bann madanm i fer bann problenm. Mwan zis mon'n tenir mon kalm ankor, ziska i annan Mister Bara, i ti take up sa, i dir ek mwan, "Nou pe release ou banner right now." E letan mon'n gannyen, me ou konnen, avek Komisyon Eleksyon, annan bann lezot travay. Tou mon bann banners pa'n kapab mete toudswit. Me la ozordi mon'n kapab fini met tou mon banners. E mon dir mersi. E mon dir mersi bann obzervater ki zot in take up sa case. La prezan mon banner in mete, kanmenm in tar, me i pa tro tar. Anne Talino i nouvo anbasader Lafrans pour Sesel. I ti prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House bomaten. Sa ti fer dan prezans Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ansanm avek Sekreter Prensipal sa departman, Ian Madeleine. Anbasader Talino i 18yenm anbasader Lafrans pour Sesel depi ki le de pei ti etabli relasyon diplomatik an Zen 1976. Apre son rankont avek Prezidan Ramkalawan, Anbasader Talino ti zwenn avek Vis Prezidan Ahmed Afif. Anbasader Talino in fer resorti ki son rankont avek sa de dirizan in konsantre lo korperasyon ki egziste ant le de pei, sirtou lo fason pour kontinyen amelyor sa relasyon. Dans le domaine de l'économie bleue, de la protection des océans, pour lesquels les Seychelles jouent un rôle pionnier et sur lequel nous souhaitons intensifier tous nos axes de coopération, que ce soit pour la défense du français, ou de la francophonie, alors que va être lancé à la prochaine rentrée un master trilingue à l'université de Seychelles ou par l'université des Seychelles ou par les bourses, ou bien par notre soutien aussi à la langue créole, par la participation au festival créole. Mais il y a de nombreux autres champs de travail et de coopération entre nos deux pays, par exemple aussi celui de la sécurité maritime, qui est important pour toute la région et qui fonctionne très bien entre nos deux pays. Donc ce fut un moment où nous avons pu passer un peu en revue les sujets de travail que nous avons pour les années à venir et un moment où on a pu célébrer l'amitié franco-seychelloise. Dans ma vie précédente, je me suis beaucoup engagée pour la culture et pour la jeunesse. C'était les Jeunes Européens, mais la jeunesse, et donc la jeunesse seychelloise, m'intéresse beaucoup sur comment est-ce que on peut parler à la jeunesse, comment on peut atteindre la jeunesse sur des sujets. Par exemple, je viens mentionner celui du français et de l'apprentissage du français, par exemple dans le système scolaire. Sur la culture, nous avons ici la chance d'avoir une alliance française et qui travaille, par exemple, je mentionnais le Festival Créole, qui travaille dans le champ culturel, mais c'est aussi la promotion des artistes seychellois via des programmes d'invitation à des manifestations organisées par la France ou internationales. En tout cas, je vais évidemment continuer à m'intéresser beaucoup au champ culturel et aux différents aspects de la culture seychelloise qu'il me reste à découvrir avec enthousiasme. Lot diplomat ki'n prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan ozordi i O Komiser Endyen pour Sesel, Rohit Ratish. Msye Ratish in dir ki Sesel e Lenn i de partner ki annan bon lyen avek kanmarad e ki'n toultan travay pour ranforsi zot relasyon dan plizyer domenn. O Komiser Ratish ti osi rankontre Vis Prezidan Ahmed Afif, kot zot in osi adres bann size korperasyon. O Komiser Ratish in azoute ki pandan son premye manda, i pou kontinyen travay pour anmenn benefis pour le de pep. India and Seychelles are very close partners. We are maritime neighbors. We have deep interests and stakes in each other's security. We have also, over the years, over the decades, I should say, worked to strengthen our relationship across multiple facets. This includes social structure, infrastructure, I would say technology, et cetera, et cetera. So we had a very warm, cordial, and fruitful discussion on how to advance this partnership, this multifaceted bilateral relationship forward. Of course, to the mutual benefit of both the people of both countries. It is heartening to see that the flight connectivity between India and Seychelles has improved in recent times. So it will be part of our agenda at the High Commission to strengthen this connectivity. Seychelles, the economy of Seychelles is dependent on tourism to an extent. So we will work with the government of Seychelles to advance connectivity and support sectors such as tourism. Lekol Primer Plaisance in azir konman lakour selebrasyon Lazournen Ozonn 2025 anba tenm From Science to Global Action. Bann etidyan, ansenyan e bann partner in partisip dan bann aktivite pour fer rapel lenportans protez kous ozonn. Kous ozonn i annan plizyer lenportans. Premye se ki protez planet kont reyon iltravoye ki danzere, sa ki an Angle i apel UV ray. E dezyenm, i ede kit later a en tanperatir akseptab. Sa Lazournen Ozonn 2025 ti selebre ozordi kot Lekol Plaisance Primer anba tenm From Science to Global Action. Aktivite ti enkli sanson par bann etidyan, en promes pour donn koudmen prezerv later kont sanzman klima, en poenm ek en legzibisyon par bann lorganizasyon konsernen. Réduiront le réchauffement climatique et vivront de manière durable. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Minis ki responsab pour Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ti ekrir zot mesaz e promet pour kontinyen protez lanvironnman. Zot pe osi ankouraz bann zenn pour konpran ki zot osi zot annan en responsabilite pour protez kous ozonn ek fer fas avek defi klima. I will care for nature. I will use less electricity. I will protect the ozone layer. Nou pou donn lanmen protez sa lanvironnman. Sa i nou devwar. Direktris Lekol Plaisance i dir ki enportan ki bann zanfan i aprann depi zenn menm pour lo lenportans protez lanvironnman. Pour nou, i en ledikasyon dan nou lavi toulezour, kot nou zanfan pa zis aprann akademikman, nou annan diversite aktivite ki nou fer. Isi nou annan en tim ki nou apel Eco School. Eco School i organiz diferan kalite aktivite, menm ki involve bann lezot specialist teachers, kot nou fer bann recycling, nou plante, nou annan nou pti laferm ki zanfan i annan bann pti keksoz, e nou annan bann proze pour nou osi anmenn bann pti zannimo pour bann manrmay kapab pran swen avek. Apre dan laklas, nou leson kot lanvironnman i konsernen, si i annan en topik ki baze lo lanvironnman, ansenyan i fer sir i eksplor byen sa topik pour bann zanfan kapab ganny bann konesans e bann abilite, bann skill ki enportan pour ede sofgard sa lanvironnman. Trwa etidyan Lekol Plaisance e zot osi bann partisipan dan Eco School in dir ki bann prezantasyon parey i ed zot e zot bann koleg lekol pour pli byen konpran ki mannyer pour protez lanvironnman. Ozordi en leyon dan lemonn ki protez nou from radiation. Nou'n aprann ki vreman presye pour nou, akoz si nou ti napa sa, kekfwa ti pou en gran disadvantage. E nou vreman kontan. E si zot annan mesaz pour lezot, bann lezot koleg lekol e bann zenn, ki zot ti annan pour dir? Servi plis solar panel, redwir elektrisite. Pa zet salte bor semen partou. Proteksyon nou kous ozonn. Ainis Changwais, ofisye senior ozonn anba Departman Sanzman Klima e Lenerzi, in dir ki dan sa legzibisyon i montre bann solisyon senp ki zenn i kapab adopte kot lakour. 1985, sete syantis ki ti dekouver nou kous ozonn pe tant pour vin pli mens, ki sa ki nou apel ozone hole. E from there, zot fer bann scientific research pour rode kwa ki pe detri kous ozonn. E zot ti vwar ki ti man-made chemical parey CFCs, apre hydrochlorofluorocarbon, ki ganny trouve plizoumwen dan bann lekipman refrizerasyon parey fridge, aircon, water dispenser, dehumidifier. Tou pei prezan i bezwen pran bann aksyon pour protez nou kous ozonn par met bann regilasyon an plas pour anpes sa bann gaz ganny large dan ler. Fer sir nou train nou bann technician ki the main stakeholders ki servi sa bann gas, e osi educate en pe piblik an zeneral. Letan ou annan ou fridge, ou pe al pran, i nepli marse, avan ou pran li, ou al met li obor semen, ou call nou, nou vin gete si i annan gas ladan. Si i annan gas, nou tire. Apre la ou a pran, ou a met li, ou a dispose dan obor bin, wherever kot pou dispose. Pa zis pran ou fridge dan lakaz, met li obor semen, akoz i kapab sa fridge i ankor annan sa gas ladan. E once ou anvoy li dan landfill, sa gas i sape, i al dan latmosfer e i pou detri nou kous ozonn. In osi dir ki zot i annan en partenarya ek Vision Care pour bann etidyan fer zot tes lizye. Lazournen Ozonn i ganny selebre tou le 16 Septanm pour fer rapel lenportans protez kous ozonn ek ankouraz aksyon pour fer en lavenir pli dirab. Divizyon Zesyon Risk e Dezas, DRMD, in donn en mizazour lo sa sitiasyon kot ros ti deboule lo semen Beolière resaman. Depi ozordi, kote semen in reouver, kot Lazans Transpor lo Later pe siperviz sirkilasyon trafik. PUC in tanporerman retabli provizyon delo kot bann lakaz ki ti'n ganny afekte. Sa divizyon i dir ki en gro slab i reste par lao semen e i pe evalye sitiasyon pour determin bann mezir pli apropriye pour redwir bann risk potansyel. Lazans Transpor lo Later pe kontinyen retir bann debri lo semen, tandis ki bann lazans konsernen pe kordin bann lentervansyon sekirite pour lonterm. Dan kad progranm parti politik, PPB, pour eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou pase apartir 9 er lo SBC 2 ozordi, se bann kandida pour Plaisance e Pointe Larue ki pou dan progranm. Mersi pour swiv. Bonswar.